Sorry mam, ada yang pernah kayak gini nggak? Dedeknya kalau tidur suaranya kayak sesak napas, kira-kira kenapa ya? Kalau ada yang pernah ngalamin kayak gini, tolong bagi-bagi infonya mam, kira-kira normal atau enggak ya? Kasihan, suaranya kayak begitu banget, dan begitu juga matanya ya, begitulah mam. Sebagai orang tua kita jadi was-was itu mam. Tolong bagi-bagi info ya, kalau ada yang tahu silahkan komen di bawah, jangan lupa di subscribe, di share, biar kita semua bisa ngatasin kalau dedenya lagi sakit atau kenapa-napa. Terima kasih, ditunggu komennya.